Ser y nos yn gwenu, glychau llon yn canu, dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch I bresau Bethlehem I weld y baban Iesu. Helo bawb, a chroeso cynnes i'r Gwasanaeth. Mae'n neis I gael eich cwmni chi eto yr wythnos hon. A'r bore yma, fe gewn ni gyfle I ymuno â phlant Ysgol Sul Capel y Priordy yma yng Nghaerfyrddin yn I Gwasanaeth Nadolig, a mae'n siŵr gen I bod na wledd yn ein disgwyl ni. Croeso mawr I chi gyd. Croeso cynnes I Gwasanaeth Nadolig, Ysgol Sul y Priordy. Mae pethau bach yn wahanol eleni. Dydy ni ddim yn gallu cynnal ein Gwasanaeth Nadolig yn y capel, ond rydym yn falch iawn ein bod yn gallu troi ein gwasanaeth I fod yn un digidol. Gobeithio wnewch chi fwynhau yn ein cwmni. Heddiw yw'r trydydd Sul yn hymor o Advent. Amser I gynnu tair cynnwys ar dorch yr Advent. 1, 2, 3. Beth yw ystod y cannwyll hon I fan? Cannwyll am gofio am Mair. Mam, Iesu yw hon. Bydd Betty Wyn yn gynnu cannwyllau tra'n bod ni'n gwrando ar y garol gyntaf. Croeso Gwasanaeth Nadolig. Croeso I Bwletin Newyddion y Priordy.
Mae newyddion wedi ein cyrraedd bod y Llywodraeth yn gyrchymyn bod pawb yn gorfod dychwelyd i'r ardal lle cawsant ei geni mwyn cael eu cyfrestru. Fel y gallwch ddychmygu, mae hyn wedi achosi tipyn o ben tost i nifer, yn enwedig gan bod yn anodd iawn teithio o un wlad i'r llall oherwydd y cyfnod clo. Ymhlith yr ardaloedd y mae pobl wedi bod yn tyrru iddo mwyn cyfrestru yw Bethlehem, Judea. Draw ni nawr at ein gohebydd y Bethlehem am y newyddion diweddara. Croeso i Bethlehem. Mae'r ymerawdwr wedi gorchymyn cynnal cyfrifiad o'r wlad i gyd. Mae pawb yn mynd adre i'r drefi lle cawson nhw ei geni i gofrestru ar gyfer cyfrifiad gan ofalu eu bod wedi cael prawf Covid negyddol cyn teithio. Mae un teithwr o'r enw Joseph sy'n perthyn i deulu'r brenin Dafydd wedi gadael Nazareth yn Galilea a dod yma i gofrestru yn Judea i Bethlehem i dref Dafydd. Yn gwmni iddo ar y daith mae'n mair ac mae'n disgwyl babi unrhyw funud. Joseph, gai ofyn i chi, sut oedd y daith a sut mae pethau nawr eich bod wedi cyrraedd Bethlehem? Roedd hi'n daith bell iawn, tua 80 milltir. Mae wedi cymryd dros 8 nos i ni gyfydd yma ac mae Mair wedi blino'n lan. Ond rydym dim yn poeni'n fawr hefyd does dim un gwesti yma. Mae nhw gyd yn llawn, no vacancies. Arnom ni mae'r bai, dylsem fod wedi bwcio o flaen llaw. Ond mae'n rhy hwyr nawr. Mae Mair wedi bod yn cnocio ar bob drws. Oes chi'n y llety? Na, sori, ni'n llawn. Oes chi'n y llety? Na, sori, dim lle. Beth? Dim lle yn y llety? Na, sori. Ni'n llawn. Oes chi'n y llety? Na, sori, dim lle. Ond gewch chi gysgu yn y stabal. Mae fi'n gystabal. Dyna ni, bydd rhaid i ni dreulio'r noson yn y stabl. O leia fydd hi'n gynnes yno. A dyna'r sefyllfa yma ym Bethlehem ar hyn o bryd. Pob gwesti yn llawn ac un teulu'n gorfod cysgu mewn stabal. Beca Elfyn, teledu Priordy, Bethlehem. Nôl atoch chi yn y stiwdio. Diolch, Beca. Dyna'r newyddion diweddara. Byddwn yn eich diweddaru wrth i'r sefyllfa ddatblygu. Yn y cyfamser, nos da i chi gyd. Tawel
torri ar draws eich rhaglen gyda'r newyddion diweddara o Bethlehem. Newyddion syfrdanol yn wir. Mae baban bach wedi ei eni I Mair a Joseph mewn stabal, ac mae sôn ei fod yn frenin. Draw ni I Bethlehem. Croeso I Bethlehem. Mae'r diwrnod newydd wedi cychwyn gyda'r newyddion syfrdanol bod baban bach wedi ei eni a'i enw yw Iesu. Daeth o i'r byd mewn stabal oherwydd roedd pob gwestiwn llawn. Mae'r baban a'i fam yn gwneud yn iawn. Ond yr hyn sydd wedi syfrdanu pawb yw bod y newyddion am eni'r baban bach wedi cael ei gyhoeddi nid ar y teledu, na radio, Facebook, na trydar, ond gan angylion. A fel petai hynny ddim yn ddigon, clywyd hefyd ta'r bobl cyntaf I glywed y newyddion oedd criw o fugeiliaid garw oedd allan ar y bryniau yn edrych ar ôl ei defaid yng nghanol nos. Ac fel hyn roedd hi. Yn ardal Bethlehem roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dim ond nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar ei gwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychrynwyb am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw. Peidiwch bod ofn, mae gen un newyddion da I chi. Newyddion fydd yn gwneud pob man yn llawen iawn. Mae eich achubor wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem. Pan aeth yr angylion I ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd. Dewch, gadewch chi fynd I Bethlehem, I weld beth mae'r arglwydd wedi ei ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. A dyma un o'r bugeiliaid a dderbyniodd y newyddion da. Gai ofyn I chi syr, sut brofiad oedd gweld yr angylion yn yr awyr? Ofnus iawn a deud y gwir, roedden ni gyd yn mynd y busnes ein hunain yn gwarchod y debag ac yn sydyn reit, roedd yr awyr yn olau a'r angylion yn canu. Wedi clywed y newyddion da am eni Iesu, fe ddeithom yn syth I Bethlehem i'w weld. Diolch yn fawr iawn I chi. Cadwch yn ddiogel. Miriam Williams, teulu Priordy ym Bethlehem. Nôl atoch chi yn y stiwdio. Wel, am fore ym Bethlehem. Fe gymeron ni doriad nawr, nôl atoch mewn 2 funud. Mae'r gwcw a'r robin a'r adar I gyd yn canu ei canu Iesu neu gryd. Mae'r ebol a'r asyn a'r gwartheg I gyd yn canu ei canu Iesu neu gryd. Rydyn ni blant bach Cymru a holl blant y byd yn canu ein canu Iesu neu gryd. Rydyn ni blant bach Cymru a holl blant y byd yn canu ein canu Iesu neu gryd. Croeso nôl. Mae newyddion am yr enedigaeth Iesu, y brenin newydd, yn drychrell gyda ni. Mae newyddion wedi cyrraedd y dwyrain,
ac yn y dwyrain, clywsom bod y brenin Herod yn anhapus iawn bod brenin arall wedi cael ei eni. Mae'n honni mai ef yw'r unig brenin ac ni all dderbyn bod brenin arall wedi ei eni. Draw ni nawr i'r dwyrain at ein gohebydd. Ie, dyw pethau ddim yn dda yma yn y dwyrain. Mae'r brenin Herod yn grac ofnadwy gyda'r newyddion am y brenin newydd. Cefais gyfle wneud cyfweliad cyflym ag ef ynghynt, a gofynnais iddo'n gyntaf, pam bod y babi bach yn codi gymaint o ofn arno? Ofn? Ofn? Does dim ofn arna i. Y fi, Herod, cryf a dewr. Does dim ofn babi bach eiddil arnaf. Sa'n deall beth yw'r ffys. Does dim angen brenin arall ar y byd pan bod gan y byd brenin mor arbennig a fi. Rwy'n mynd i ddanfon trio'r doethon i Bethlehem ar fy rhan a chyflwyno'n rhegion i'r baban Iesu. Nawr te, ble mae'r trigwr doethon yna wedi mynd eto? Dydyn nhw byth yma pam fod eu hangen nhw. Maen nhw siŵr o fod yn sychu'n freuddwydiol ar y sêr yn rhywle. Caspar, Balthazar, Melchior. Dewch yma, ar unwaith. Mae angen i chi fynd i Bethlehem. Fedrai byth am mynd ar hyn o bryd. Rydw i ar cymelod yn gorfod hunan ynysu. Mae Herod a'r camelod yn hunan ynysu, felly mae wedi hala ni y 3 gŵr doeth i weld y baban Iesu. A ni'n mynd ar rhagion pren iddo fe. Pasta! Blawd! Papur toilet! Bant a ni, boys! Cofiwch wisgo masg! Ie, rhyw ddyn blin iawn oedd Herod o glywed bod Iesu wedi eni. Mae'r 3 gŵr doeth wedi gadael am Bethlehem. Mae Herod wedi gofyn iddyn nhw i ddod nôl i weld ar ôl y daith, mwyn rhoi gwybod iddo ble mae'r baban Iesu wedi cael ei eni. Ond yn ôl pob sôn, mae'r doethion wedi penderfynu dychwelyd adref hyd ffordd arall mwyn ysgoi'r brenin Herod. Ie, does dim lot o barch i Herod yn yr ardal hon. Anna Jones, teledu Priordy yn gohebu o'r dwyrain. Nôl atoch chi yn y stiwdio. Diolch, Anna. Wel, dyna'r newyddion am heddi ac am newyddion rhyfeddol. Hwn o bosib yw'r newyddion mwyaf a gyhoeddwyd i'r byd erioed. Fydd y byd fyth yr un peth eto ar ôl gennu'r baban hwn. Mae Iesu wedi rhoi ystyr newydd i bob peth. Goleuni lle roedd tywyllwch a chariad lle roedd casineb. Fyw, dyna oedd diwrnod. Tan y fori, nos da i chi gyd. Ser y nos yn gwenu, glychau llon yn canu, dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Mae'r ei fam yn canu, sio gan i'r babi. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Gwair yw'r dillad gwely, a sy'n llwyd yn brefi. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem i weld y baban Iesu. Un nhw'n yn y moli, un nhw'n
Dewch i breseb Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem I weld y baban Iesu. Unwn yn y moli, unwn yn y canu. Dewch i breseb Bethlehem I weld y baban Iesu. Dewch i breseb Bethlehem I weld y baban Iesu. Gwaith y Nadolig. Y mae gwaith y Nadolig yn dechrau pan fod ddydd Nadolig I ben, pan fydd Santa di throi am adre, a'r goeden yn dim byd o'n pren. Pan fod tinsel yn saff yn yr atig, yn angof mewn daenid I bwch, a cyfarchion ar cardiau di llosgi, ac ysbryd yr wyl yn hel llwch. Bryd hynny mae angen angylion I dorchiad denydd go iawn, a bryd hynny mae angen lletiwr all wneud lle bwylletu'n llawn. Yr un pryd mae galw am fugail I warchod y defaid I gyd, fel mae galw am doethion a seren I egluro tywyllwch y byd. Mae yna alw am gastro margeni drwy'r flwyddyn I weithio'n gydd, am fod gwaith y Nadolig yn anodd, yn ormod y waith i'n dydd. Gleddion, diolch I ti o Dduw am y Nadolig, ac am gyfle I gofio am eni Iesu Grist. Diolch I fod wedi dod â golau I fi oedd mewn tywyllwch. Cariad I fi drwy gysineb, llywanydd I fi oedd mewn gofid. O Dduw, fe hoffwn ni gyd ymweld â'r bryseb o'r newydd y Nadolig hwn. Helpa ni fynd I Bethlehem ein dychymyg a cherdded yno'n llawn cyffro fel y bugeiliaid gynt. Helpa ni gyflwyno'n gorau Iesu fel y doethion gynt. A helpa ni glywed yr angylion yn canu ac yn cyhoeddi'r newyddion da bod Iesu wedi ei eni. Y bydd Nadolig yn wahanol eleni, gwna'n ddathliadau yn rai syml fel Nadolig cyntaf. Gweddion dros bawb a fydd yn unig y Nadolig hwn, a helpa ni fod yn garedig I bawb mwyn lledaenu ysbryd Crist yn ei bydd y Nadolig hwn. Clyw I gweddi yn enw Iesu Grist, cyd wedd ei yn gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Nadolig llawen a blwyddyn newydd well oddi wrth plant Ysgol Sul y Priordy. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni, a diolch arbennig i blant yr Ysgol Sul am ein harwen ni y bore yma. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.